Malawi Today. Ziwili eti kana kupataka ziwili za maona sokuli ndi babande huyu samukane huyu mwina kupanyira na mubwera liti ndiye 5 years 6 years down the line au kamba za 58 ini mambo dini maripota zitu ini manena kuti ati atwena manena kuti ayayi kuchitu kwa mafuna mtu kudeka kumakabe zaka 50 ndiye mtu ukale pa ukwati 5 years papanda nyumba une urudikire 50 years ndiye nyumba je mandatu anthu akavotele akabambe pa 16 pano chifukwa chiyani chipani cha UTM ndicho khacho chimene chini masomphenya zokamba za amalawi mwachisanzo panopa inflation rate imene timayamba 2020 pa January pa 7%. ngakhale sokuna ulitikana kuti nkhani ya ngongoli rate ya mbabaki ina 12%. koma lero kuti mungongole ino ndi akabweza zukulu wanu ayo kati naso pamalio popo kuti izizi ifesi tikwanisa tidikire zukulu zina zikamba ntchito tizibweza pang'ono kuti ukangongole kupanki lerolo ndi kuti zinthu sizili chani sizili bwino timanena kuti ndalama izi mukuima nawo pa nzere pa State House pa gate kumapasa anthu kuti azilowa ndikumauza kuti imene nditeti manena kuti mutati mwapa santosi lamvera na chimwene I'm just proposing mutati mwapa santosi akuima museye kumapemphawa zichita bwino unana kuti ndalama za ku State House zomapereka pa gate kuti ndandanda kumakalandira pa 50 amandanda kuti simene kumene kuchatu amene apitako sokha ena amabwera kumanena kuti uku tinakadya nawo ndalama izi tikunena kuti achinyamata tikupasani lero pangosaa miyezi iwiri zimene zatatapa sawosa amene akupempha musewu atati asonkhanisa anyamata onse oyitanirawa tikunena kuti inuya mabasi azinyamula okanthu wina akakhala pa namba 1 kazaza azipita wina akakhala namba 2 kazaza izipita inu anyamata nonse oyitanira takwayani ma 100 olo 150 tiyeni mukapikule pacheni mukapikule mpana kwachinakana muli ndumbo linuyo kuti anthu amakalandira ndalama ku State House inu aplayani inu ndi amabozani achimwene ine ndimaisa ndinu mzungutu kapano pa television itwa inu mzungu achopeka atakudulirani chisamani kuti akuti mmanena pa TV kuti anthu amandana pa line paja pa State House amapita kapanga misonkhano chabwino misonkhano imene kupangidwa ku State House imene atayitana anyamata onse oyitanirawo ndikukana kuti inuyo ku State House kusimukuziwako tabwerani muzaje ndithu olo wina je nasavota mamira kozatha uchita akavota basi oyitanirawa olo onse amene ali opemphamo kuna kuti tabwerani nonse amene muli musapempha kwali muone nyumba iyi komanso muzaje ndine ngati kholo lanu ndithu amene ajapemphero lawo lokha lichita bwino ngati kuti akuyitanenino kuti mukudya kale mpunga ili mungadabo kupikani mpunga ukhale othira ntesa kapena mufuna kuphatikiza ndi mbatata nanga sinu mpunga mukudya kale koma anthu amene osadya mpungaja atatayitanidwa amene ajamamiza kuti bwerani muyenda kwambiri ndi akabambe akulandira ndi banja kutino kumene mukumayenda inu apa simunaone nokha ine ndichozimbira okatu kule uzimbira ikhang'oma ine kodi simaziwa kweli koma chitsika nacho chinali chopyalisira ine nali mbambande kwambiri kwambiri nali kodi ngati kaliata chakuti nyamula wonse mbumba yawo yonse yamakaladi kundifunsira ine nali masewera ngati alabwera mbumba yonse ndonabwera mbumba yonse ena amaperekeza mbali mwenye azungu kundifuna ine masewera chimwene tsono unatibwera yaithu imakhala sukulu kuphatikiza malembo +1 ndi chani nkhani yake makhala ndino komanso ukhalidwe nthawi zina ife timafunsidwa lokumunda anatipeza ndi kulima anaziwa kuti uyu kunyumba ufasi masewa yayi zinthu zitatu zimene anthu agwire za UTM ndi zotani nkhani ya UTM zimene anthu agwire ndikunena kuti 1 nkhani ya njala sizakhala imene pangali njala tikuyithesa ndithu chifukwa 1 zinthu zakha zosika mtengo chimanga zakha chosika mtengo Malawi muno choyambirira kuti chisike mtengo ndi chakudya basi chakudya chingopeza kawina esa kumatema manyumba mwache ameneyo ndiye kuti independence ija wafikapo pa inde pakali panoti ufulozera muletoka sunafike chifukwa munthu nthawi ya walasikija timapempha azungu panonso tikupemphaso ndi independence yafikapo ngati tidakalibe independent kuti tikudalira munthu wina pano pamene mabwera pakweni ya memo independence sitinafika pa 61 years sitinafike yani chimene
jojo chachiwiri ninkanena kuti nkhani ya chuma izaenda bwino anthu matumba mupezeka atoza kwene nicho chifula yo kuti ngati ndalama muli nawo mulibe achimwene mulibiretu ndalama anthu alibe ndalama ine ndibe ndalama inuyo tatulusa njebwe 5000 muli ndibe ndi 5 ndibe ndi ikareke ndimeneyo ndalama palibe amene ndi ndalama. The money is not circulating. What you are looking forward na kuti ndalama izichita circulate kwa anthu azitokhala anthu osidali apa yoka imene kuti anthu ndalama zichita circulate ndiyena kuti one likapereka kuti mamega farm amene ali manifesto ayi osati mamega farm ang'ono yani mamega farm ang'ono alipo ena ang'ono mega farm yokaseno inde zimene ukuzanire mamega farm ang'ono koma nkhani ya imeja tikachita introduce anthu ambiri alembedwa ntchito akalembedwa ntchito azilandira ndalama imene atalembedwa ntchito kumalandira ija azikagulira chakudya alipira mwana aje ku sukulu komanso amanga nyumba yaje komanso akhala ndi chovala ndikuti ndalama izichita chani izichita security macontractors aja kapasidwa ntchito kumapasa ndalama alembedwa ntchito kumene kupindwa ntchitoko anthu akumene kujakhala ndi nyumba yolipira lendi azidya ndi zimene timanena tife manifesto ati kuti the money will be circulating 1 million job ija timanena iti imeneyo kuti munthu akalembedwa ntchito ndikuti akwawo azidya anthu ambiri kuzera kuchita imene alembedwa munthuyi ndi komanso akalembedwa ntchito akamaphika mandasi uyuyo waphika mandasi alembanso ntchito anthu ambiri kuti azigulitsa mandasi acho ndiye ndalama izikhakuliri bwino komanso nkhani ya chumayo tiziona kuti kodi chuma ime kuti chiyende bwino tipange bwanji kodi tizi import and export ikhala yotani and ma investors akhale ati osati ma investor ngodana kuti ni ma investor koma kubwera kuno magulisa mandanda iyayi kugulisa mandanda ma investor badi wa friends siati kumagulisa mandanda mazira 500 tufuna investors so when we look into the investors tioneso import and export tioneso consumption anthu akulima chakudya komanso achite export ndekuti ndalama izidani izichita secret komanso nkhani ya corruption ikatemene ndekuti chuma chikhala chokhazikika. tikuthokozeni kwambiri mayi Kaliati pa 16 September pano mboma nkhani yake ndimeneyo bendera petu chimwene kodi ine ndimadeweza ine ndimalowa yokupha simalowa yokupha ineyo kumene ndimalowera ineyo amalawi kumene kumalowera kweni mongoza kuti boma lili kuti lili kumeneko ine sindimaponda mwendo wina uku ndikangoyima pakhabati ndipo pamene ndayima inepo ndikuti ngakhale mulungu ndi anjelo onse amadziwa kuti wayima pabwino kwambiri ndimene amanena Joshua 1 kuti pamene wayimayima nakupa salandi imeneyo ndiyatani ayi umayimaziwazwa chimwene ndiyekuti timalize ndi Kaliati anachitobwera ndi mudzi wonse zafusira ukota chimwene masa mmakoma nkhoso munali inu. Thank you very much. Amenewo ndi mayi Kaliati ngati mwangotipeza kumene msonkhano wa chipani cha item Isaac Salima ndi